Tuna hi, kei vang chun, chapang cha kan hi vang, khatvei, prediction kan bol ding. Kuki a kahung pen hi kakisih e, tia, ana sei loi a dimset in. This was way back in 90 something. 99 lang peh chu hitan. Ama kit kasei chu faction tamtah um u hi Manipur a ilou thei lou a chu, thingnoi neilou kho hin faction tamtah um u hi tuna thal ha lama lam u hin. Nikhat le amaho seng seng hi hung kigom khom diu hi. Ti hi sot peh ta chu. Pathen lungset chun themgao lom chu kei poi jongle. Tunin UPF toh KNO a ihung umkhom uvin. I umkhom seh seh u jong hi a big, I mean, development khat hi nampi a dinga. Tua jong khatvei Kangpokpi a chun Pu Aaron jaovin, Pu Senthingthang jong jaovin. Lai chu platform a chun kasei in, political goal khat nanei tauva, sotna chu political goal jong nakibang lou chu, aboi aboi chu. Political goal khat nanei tauva le Y2. Ipi jeh a chu ni a um nalai ham, khat na hung thei lou, um thei talou ham. For the sake of nampi. Na, ti chu platform chu request kana bol in tunin power position ahilou le comfort zone chu important hinante. Ahivanga chu nampi chu abit lou a le, chilai a nangma comfort zone hihen lang na power position jong chu bit deh deh lou ding ahi chu. Tuna chu a strong appeals on behalf of the entire community chu. Tunin C-in-C hina pa chu nampi na ngailutna pa chu vetsah uvin lang. Khat nin hung kigom khom uvin lang. Leadership khat noi a hin hung kalsong khom leu chun. Tunia noise tah a mun tina ihou ho hin, iti jongle ihou ngam kit lou ding. I lampi ijot nauva, nopna ma ihou ho hin, ti chu aumdoh ni le koiman ihou, ita chu ihou kit lou ding. Chua chu tuchung first time ma chu C-in-C ho jaona chu, adeh a Pu Semtinthang hin, Pu PS hin, Pu Suson ho jaona, ahilou le Pu ZRA lang ho hin. Akimuto thei uva ahile. Lungset tah in. Pathen ka gam, ka Pathen ka nam ka gam a ding iti uva ahile. Chi Pathen i nam i gam a ding chun leadership khat noi a hin nampi neipui tauvin. Achuti le, keiho jong hi, ka chena uva hi, op ka do ngam diu hi. Ka mai u, ampanga thu ka sei thei diu hi. Ka lamlhah nauva jong, nangho kisonpina neitah a ka kalson teng ule, koi ham in noise diu a. Achun tunin, tuchung thil incidents vang hi, mi jouse i lungna uve. Kei jong bu ka ne thei hi, kei jong ka imu thei hi. Hijeng jongle, Pathen in, eipui nauva hi, Pathen in asuhkhel khat chang ka het lou lai tu chan ahi. Abolkhel khat chang umlou hi. Thilsoh hi, Pathen in eiho dinga phalam a sohsah nom hinte ti ahi ka lah ahi. Ka lah toh lhon ahi Pathen in vang eipui diu ahi. Ajeh chu the one who begins will continue well and will let us end well. Achu hijeh chu, tuchung dinmun a jong hi, hitobang decision la ho hin, oh, nampi sentiment vang chi hi, nampi pohnatna vang chi hi ti chu, chehtah tah mu tai. Achuti le, hiche a pat chu athah men. Let's rise again. Falling is not the problem. Rising, not rising is the problem. Koi chu lou ding. Lhu pa chu angai hi. Natural hi. But let's rise from that fall again, na. Thoudoh kit ute, thoudoh utin. Anjo a sei bang chun, aban step jo chu mano utin. Lungkhat tah in kalsong utin. Tuchung kihoulimna hin, mipi lungthim natna tamtah hi suhdamna dingin, lungset tah in decision hin lauvin ti chu, achaina ka ga seidoh nom. Ahin, way forward chu ipi ham iti ahile, tua chu KNO UPF in number one, step by step ibol diu chu. Tua kihouto ngai na. KNO UPF chu tua hi kahung kimuto diu hi. A date has been fixed. Abana chu ipi ham iti ahile, hiche teng le chun hiche agenda tua ana seipa chu, a break bol ho chun, ka break tai, i kihou nau, lungthu resolution chu ken ka break tai, ati am, ahilou ahile, hiche a ka bol hi ati am, hiche pa chu, i hung kihou diu hi. Hiche chu um masanga chu, tua hi, KNO UPF in ahilou le, for that matter, koiham khat chun armed group la chu PR abol a, mi themkhat chu outcast ikibol to uva ahile, again, that is going to be a division. Kei vang chun tu tadi in, hiche chu inam uva dingin kadei hih lai na. Problem joh hi hetchetna, chuteng le abol hon jong adinmun u kichehcha a, kichehchetna ahin confess teng ule, hiche dungjuiya chu step ilah diu kadei in, hiche thu nadohna achaina khat kaga seinom chu, mi tamtah hi shock ihiu hin, chuteng le ilunghan u hin, ken vang namna kahin tohna hin, Kuki thingnoi nam kipoh dan u hi kavetna ahile, this has been ongoing. There has been a problem. Boina i society uva thil cheto lou, acheto thei lou pa address kibol lou. Mi tekahna khat na C&C culture iti dam, ahilou ahile, nam iti vanga chu, i area, i um umna a chu mi themkhat alen pen chun, ama gel chu abol ahile, no one can question him ti tabang khat hi kum tamtah hi society a um in ahivang. That remains unaddressed. Kimo me mat mat u. Ahin kei vang chun this chi ahung lhun hi alangkhat na, this can be a step forward. Chua kona hi ipi ham maban chu, hiche pa jong hi ihung kihoulim uva ahile, ken nam chu kalunggel kasei nom in na. Chu mi tamtah alunghang in, ashock in, ahin kasei nom chu, i society uva ikivaihop dan u, ikipoh dan u hi akisutup lou um jeh a, hiche ho um ahin, tua jong isutup lou uva ahile maban a um kit ding ahi ti joh chu kasei nom. Tua chu ibol jou nung uva chu sel thi nung sanga sel tho iget kit diu chu ipi phatchom ham kati. Tua UPF toh KNO hoilai ham khat na hung kimuto kit diu. The same old story. Hung che kit diu chu. Hiti hi, khuti hi ti. Mipi hi ijat jat nan sei kit diu. Chi chu mipi kichim da chu lheng pa sei ding ana. Hitia chu nana din cha khe uva, hiche government formation a chu ipan lou hel uva le mipi vang chun nasatah chu kidinpi chu. Chuta teng le, tu chunga hi kapu nan hi, lhengpha sei dinga chu, Pu Semtinthang hi, tu chunga mi jousen kingaina kinei chu. Langkhat a sei dinga chu, a KNO ho chu imacha hipouve kati na hilouvin. Tu chunga hi contribution hi len a len chu. Mipi jousen kineppi chu. Chule tun le doh a hi mi jousen KNF ho hi anei chu. Ale, ibanga min nampi a kingaina, arms wing a jong chu kingaina anei a. Tu chunga nasatah a hiche mipi kinepna pa hi imalou thana isodoh pau hi na. Chuvang hi kei jong nasatah a kapohna ahi. Ajeh chu kalunggel a chu langkhat a sei dinga chu Kangpokpi district chu akihi jeh jong chu hiche attachment jong chu nei ham la kahepoi. Gal in sat uva, mipi ho in lungmon sah uva. Sei la jouse jong CSO hon doh le tun in nei uva. Ihung che lai tah uva, ipi ham, ilai neocha khat na, lamkai ho hung kisuh neo pa vang hi, chuvang hi kei jong kapohnat mong mong hi. Ajeh chu, kingaina thei inei ta, iti lai tah uva. Kingaina thei inei uva, igipau uvin. Ipi ham nampi lungnatna, pohnatna, ima lou a gel dan a hi, ahung um pa vang hi. Kei tah jeng jong chuvang hi kapohnat ahi na. Langkhat a sei dinga chu Pi Nemcha chu, langkhat a chu koi hile, eiho patriarchal society a chu iji chu pasal decision a che chu. Kei a jong chu kaji jong chu kei decision a che chu lhengpha sei dinga. Hiche pa chu kei tah jong personal a vang kapohnat ahi chuvang hi na. Kakineppi na, kakisonpi na. Nampi pumpi tu chunga vang hin, Pu Semtinthang lamkaina hin. Hoilai ham khat hi kichun te ti hi, kinepna na kinei chu. Hiche pa hi tu chunga hung keh vang hi. Sei ding be le kei jong kalungthim na hi jeng e chuvang hi na sei be ding umlou hi jeng e.